Loj hlob thiab ntsib txawv ntsib lus na. Koj cov tub cov nyab muab tuaj rau koj na txiv. Tag nrho koj tsib leeg tub, Tub Phaj, Tub Ntim, Tub Rawg, Tub Phiab, Tub Nkaub lawv muab 200 lub yaj khaum ceeb khaum nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau koj txiv na los txais nyiaj txais kub mus noj mus haus, noj pov hwm pov yawm tej me tub me nyuam xeeb luj xeeb leem nyob rau tom qab no na, pov hwm tsiaj pov hwm txhuv kom txhob muaj mob muaj nkeeg na. Tsiaj yuav txhuv coj los tu, yuav nyuj yuav twm coj los tu na. Thiab coj mus noj peb caug seem ces coj mus ua mos kaus los. Coj mus caij xais dawb. Coj mus siv, no yog koj li os, los txais, los txais nyiaj txais kub pais na, coj mus siv na. Koj cov me tub me nyab muab tuaj rau koj na. Los pov hwm pov yawm, pov hwm, los pov hwm pov yawm. Koj tus me tub ntim pais tsav tsheb tooj tsheb hlau lawm los pov hwm pov yawm. Los mus ua zeb ua tsua thaiv. Kom thiab lawv sis yus ncauj liab thiab. Cas na, nws muaj nyias ho. Lawv ntawd mus rau txiv thiab pog thiab yawg thiab tus muam Mim lawm na. Nej kuj thaij kuv ib zaj. Hmo no kuv los no lam. Yog, kuv hlawv tej nyiaj txiag no rau koj, coj mus ua mus khaub laub, coj mus yuav niam yau, coj mus yuav niam yau mus ua niam tsis tau los cas koj laj laj nyob no. Tsam pliag ces koj ho tos tsis tau pog ces yuav niam yau ua ntej no. Hais no lawv ncaj nraim maj ces lawv ncaj nraim maj. Qhov no yus los hais yus, tiag mas tsis hais no. Los txais pais lauj txiv lauj, txais mus yuav noj yuav haus lauj. Txais coj mus, xav yuav dab tsi coj mus yuav lawm. Lawv tsis paub tiv tauj no. 200 lub tsis kub li os. Quaj li tom, quaj li pheej quaj ib tug 200 lub ntag. Tsev no hais lawv ntau. Tsev no ib leeg no thiab nkawd tuaj 100 tuaj 100. Ho seb nej hlawv cas. Tsis muaj. Yawg Txooj Yaj os, hnub no xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, koj cov tub xeeb ntxwv thiab cov nyab xeeb ntxwv muab nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau koj, 200 lub yaj khaum ceeb khaum tuaj rau koj coj mus noj peb caug. 40 daim xav tsheej 200 lub yaj khaum yeeb khaum tuaj noj peb caug coj mus yuav nyuj yuav twm los tu, yuav qaib yuav npua los tu lawm. Xav yuav dab tsi los coj mus yuav, xav siv dab tsi coj mus siv. Tub Phaj, Tub Ntim, Tub Rawg, Tub Phiab, Tub Nkaub. Muab rau kuv txiv thiab pog Txooj Yaj nej sawv daws ib leeg kho na, ib leeg 200 lub yaj khaum ceeb khaum los txais coj mus siv. Noj pov hwm pov yawm, tub pov yawm ki, pov hwm tsiaj pov hwm txhuv. Piav hais tsis rau siab no. Nyias los txais nyias li mus noj mus haus lawm. Pov hwm koj tej me tub me nyuam xeeb luj xeeb leem nyob rau tom qab no kom mus ua hauj lwm qhov twg los kom tsis txhob ntsib plaub ntsib ntug, txhob ntsib xaiv ntsib lus lawm. Pov Hwm Pov Yawm thiab, Pov Hwm Pov Yawm Tub Phiab Tub Nkauj, no nej cov nyab khwv khwv thiab ces los hais nej Pov Hwm nej cov tub es kom, hais nej cov tub kom ua ntsuas no, ua ntsuas ua ceg tawv tawv heev thiab no los. Tsam ces peb muab nej cov tub xa lawm. Yuav tsum tau los txhawb zog rau nej cov tub thiab no. Niam, tsis tau pom dua cov ntawd mus rau niam txiv niam pog txiv yawg es hais lus no. No ua kom nej cov tub muaj zog rhees mas nej cov nyab thiaj nquag xa nyiaj tuaj nej no. Ib hlis yuav tsum koom koom. Los txais pais lauj yawg lauj. Los txais mus noj mus haus, noj pov hwm pov yawm, tub pov hwm kij, pov hwm tsiaj pov hwm txhuv na. Laj tos rau lub hli tias puv hli lawm los kav tsij ua, txhob cia rau lub hli mas ua. Laj tos li. Cov niag xub tuaj no ces lam Nws mam tuaj nws mas, nws tuaj thaum twg nws mam tuaj nws mas. Nws tias nws tuaj nws mam tuaj nws ne. Nws tias nws mam tuaj nws na. Hlawv rau pog tas mas, hlawv rau tus muab pog tawm koj swb tom ntej. Lawv cov laus ua ntej. Pog Txooj Yaj os, xyoo laus tas xyoo tshiab los txog, koj cov tub xeeb ntxwv thiab cov nyab muab nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau koj, tub Rawg, tub Phaj, tub Ntim, tub Nkaub, tub Phiab los sawv daws, peb sawv daws muab ib leeg 200 lub yam khaum ceeb khaum thiab muab 40 daim xib theej tuaj rau nej sawv daws, txiv thiab pog thiab yawg nej sawv daws es nyias los txais nyias li os. Txais coj mus noj mus haus noj pov hwm pov yawm me tub me nyuam. Nyuj yuav twm yuav tu thiab yuav coj mus siv noj peb caug, coj mus nkaum paj nkaum nruas xav tau dab tsi los coj mus siv, coj mus them nuj them nqi. Los txais lawm, leej twg los tau, leej twg los txais ces leej twg tau. No pog li, pog los txais pais lawm pog lawm. Txais lawm, koj tsis txais ces tsis tau lawm, los txais lawm. Koj tus me tub Phaj, tub Ntim, tub Rawg, tub Phiab, tub Nkaub lawv muab 200 lub yaj khaum ceeb khaum tuaj rau koj mus noj mus haus noj pov hwm pov yawm tub pov hwm kij, pov hwm tsiaj pov hwm txhuv kom tsis txhob ntsib kev mob kev nkeeg kev ntsaj, tsis txhob ntsib xav ntsib lus nawb. Teeb cai. Tsis muaj cov sab nraud ne. Muab neeg saib li, yus ua rau yus saib dua xwb. Xyoo ob tseem heev tshaj no ho lwm xyoo. Xyoo ob ces los txais nyiaj txais txiaj mus. Sawv daws pais rho kom thab nab qha na peb xav tau. Pog lawm los txais lawm, muab tuaj tas lawm los txais, coj mus xav tau dab tsi los coj pais yuav, coj los pov hwm tsiaj pov hwm txhuv lawm, pov hwm tub pov hwm ki, koj tej tub leej xeeb ntxwv lawm los pov hwm os. Kom mus ua hauj lwm qhov twg lawm los tsis txhob ntsib plaub ntsib ntug lawm. Mus dab tsi los tsis txhob ntsib plaub ntsib ntug, tsis txhob ntsib xav ntsib lus lawm. Hauj lwm txawv teb chaws los los pov hwm pov yawm. Twb pom khawb nej muab ntxhua ziab sav. Lawv pawg koj kiag. Tshawb ntawm koj mas puas tas kuv twb muab nchuav kiag ntawm koj. 100 lub yaj khaum ceeb khaum. Koj cov me dab laug, xyoo tshiab tawm tuaj, koj cov me nus cov me dab laug sawv daws lawm, cov me nyab lawm sawv daws muab nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau koj mus noj mus haus, coj mus yuav noj yuav haus, coj mus muab noj mus haus, coj mus noj peb caug, xyoo tshiab los txog lawm coj mus xav tau dab tsi los coj mus yuav lawm. Koj cov nyab cov nus muab 100 lub yaj khaum ceeb khaum, 40 xav txheej os tuaj rau koj, xav tau dab tsi los coj mus siv na, yuav coj mus siv thiab los pov hwm pov yawm tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv kom tsis txhob ntsib nkeeg los pov hwm tsiaj pov hwm txhuv thiab na. Los txais, koj ua muam los txais, koj los txais ces koj tau lawm. Lawv tuaj rau koj lawm, xa tuaj rau koj los txais lawm. Los txais pais lawm. Los txais mus yuav noj yuav haus them nuj them nqi, los mus noj mus haus pov hwm pov yawm. Koj cov me nus na, koj cov me nus twb coj khwv khwv xwb, los mus pov hwm pov yawm kom tsis txhob ntsib xaiv ntsib lus, txhob ntsib mob ntsib nkeeg na. Coj mus lom zem, coj mus thooj thiauj, coj mus ncig teb ncig chaw lawm. Yuav mus ncig teb chaws pom meej kom pom deb pom dav thiaj li los pov hwm tsiaj pov hwm txhuv laij, los pov hwm tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv yuav coj yuav qhia lawv kev kom lawv mus khwv nyiaj khwv txiaj. Los qhia kev rau tej me tub tej me dab laug mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, tau khwv kub kom tau kub, thiaj tau npws tau laig koj. Thiaj li khwv tau nyiaj txiag xyab ntawv xa tuaj rau koj thiaj tau coj mus siv noj peb caug, coj mus siv ua lwm yam, xav tau dab tsi los thiaj li yuav tau yooj yim.